Baby, baby. Yes, my dear. You are looking beautiful every day. Thank you. Wow. In fact, the day I met you is the best day I've ever seen in my life. That's so sweet. Because I don't think I will ever regret meeting you. Sweetheart. Boo boo. You are sweet. You are sweet. Thank you. Sweet. You are sweet. Baby, I need 10,000 for my OPP. 10,000, 10,000, abi? But the truth is, I don't have money now. I don't have money now. But don't worry. Very soon, maybe not till next week, that Tuesday or Wednesday, my auntie, that my auntie I told you that is in Germany. Yes. She promised to send me some money next week. Eh? Okay. When she send money, eh? You ask for 10,000, abi? Don't worry, I'll give you 20,000. Okay. I'll give you 20,000. Don't worry, you see this your phone, eh? I'll soon change it to iPhone 12. Shey it's iPhone 12 that is trending now? Yes. iPhone 12 Pro Max. I'll change it for you. Okay, yeah. Thank you. Anything for you, my baby. Thank you. Okay? I love you. My guy, wetin dey happen? Ah, bros. Ah, I your side. Ah, wetin happen? I just give you motor since, you never still do my motor. My motor still dey as e dey. Bros. Wetin, you no wan dey work? Okay, this morning now you just carry woman sit down dey discuss. Go see your mate dey work for that side. No be same workshop una dey. E be like say you give me my money back since you know that person. Bros, na why you dey talk like that na? Money wey you give me, But since then, na you dey promise me, dey promise me. I no dey see, na so so leg now I take dey waka now. So e be like you give me my money today. You give me my money today. No, you give me my money. I no fit come dey use leg dey waka na since when I give you work. This morning now you carry woman dey sit down. You no wan work. Your mate now dey work. Go see your mate dey work for there. No worry, next week, I dey expect. Okay, the money wey I pay you, you carry go dey give woman, abi? I no get money again. See, okay, now the money wey I give you, go, na you dey use for all those girls, abi? No, no, no. Better you give me my money, make I carry my motor go another place. No, bros, I Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ẹki obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ ne baba. Ẹki obọ gbe mwẹ. Ọmọ ne obọ ma gbe o, ẹ ọ khian okpọ ma vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ, ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ẹki obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ ne baba. Ẹki obọ gbe mwẹ. Ọmọ ne obọ ma gbe o, ẹ ọ khian okpọ ma vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ, ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Ivbi ẹvbo mwẹ, ukpesẹ wẹ la imọto, uwu rhie ẹte yin ubinni, u khama eduẹva ne ọ mu wẹ tuorre soul to soul. Ẹ i re soul to soul yan ẹte yin ubinni, te agbọn ma rẹn, a na ya gie odẹ. Osa mwẹ ne erha mwẹ lahọ, a gha sunu ye ọmwa ne ọ fe vbe ẹvbo na, ya vbe gha sunu ye eni mwẹ. Erha mwẹ biẹ mwẹ, ọ na rẹn mwẹ ne obọ ma gbe. Iye mwẹ biẹ mwẹ, ọ na rẹn mwẹ ne obọ ma gbe o. Obọ ma gbe mwẹ, mẹ gha khian okpọ ma vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ, ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Erha mwẹ biẹ mwẹ, ọ na rẹn mwẹ ne obọ ma gbe. Iye mwẹ biẹ mwẹ, ọ na rẹn mwẹ ne obọ ma gbe o. Obọ ma gbe mwẹ, mẹ gha khian okpọ ma vbe agbọn o. Osa mwẹ ne erha mwẹ, ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ẹ gie obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ ne baba. Ẹ gie obọ gbe mwẹ. Ọmọ ne obọ ma gbe o, ẹ gha khian okpọ ma vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ, ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Ẹmwata nọ. Eo, obọ ma gbe mwẹ, mẹ gha khian okpọmwa vbe agbọn. Erriọ uwẹ vbe ye, obọ ma na gbe uwẹ, uwẹ vbe khian okpọmwa vbe agbọn. Ẹtiosa ne Udazi. A gha na erhuẹn ẹfe, a ghe ne ọ ghe egberranmwẹ. Egberranmwẹ nọ o, ne ọ na ka ro vbe ẹfe. Erriọ vbe ye, vbe a gualọ uma vbe agbọn khian. A ghi khin ne obọ, ne obọ ma ghẹ gbe ọmwa o. Ọmwa ne obọ ma gbe o, ne a khian okpọmwa vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. A gha na erhuẹn ẹfe, te a ghi na erhuẹn egberranmwẹ. Egberranmwẹ nọ o, ne ọ na ka ro vbe ẹfe. Erriọ vbe ye, vbe a gha gualọ uma vbe agbọn khian. A ghi khin ne obọ, ne obọ ma ghẹ gbe ọmwa o. Obọ ma gbe uwẹ, wẹ gha khian okpọmwa vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ghẹ gie obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ ne baba. Ghẹ gie obọ gbe mwẹ. Ọmwa ne obọ ma gbe o, ẹ ọ khian okpọmwa vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Ivbi ẹvbo mwẹ, ọse mwẹ ọkpa na do gha rrọọ. Ọse mwẹ na, ọ ma wẹ egbe obọ. Ẹdẹ wa gbe, ọ wa kha khian obọ, kha khian owẹ, ọ wa tota iba ẹre, ọ ghe nọ khian, ọ ghe nọ dee. Ẹ i na do tie ọse mwẹ na, I na wẹ ọse mwẹ ne ọse mwẹ. U ma yo wu ebe, ne u vbe wẹ winna. Ọse mwẹ na gie ẹkua gie ẹkuẹkuẹ, ọ na wẹ ne obọ ma gbe ne ọse mwẹ. U mianmian rẹn wẹ, I mwẹ ọtẹn ne okhuo vbe ẹrhu ebo. Ẹ i na tie ẹre ọse mwẹ. Ghẹ mu ẹtin yan ọmwa ke ọmwa rhunmwuda wẹ, a gha mu ẹtin yan emwa na agbọn, eta de vbe agbọn, ọse mwẹ ma rhie ẹmwẹ mwẹ. Ivbi ẹvbo mwẹ, ọtẹn ọse mwẹ na ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ wa mu igho gie ọse mwẹ na, ọ wa suẹn iran zagada bu. Ẹdẹ ọkpa ghi rre, ọtẹn ọse mwẹ na ne ọ rre ẹvbo ebo na, ọ na tie eni biẹ ọre, ọ na wẹ irẹn die owa, ne irẹn do rọnmwẹ ọdọ, irẹn miẹn eke na vbe biẹ mu ọmọ. Eni biẹ ọmọ na, iran na ye erhunmwu, iran na ya sẹ ọmọ na. Brother ne sister te mu igho gie ne ọ rre owa, ọ i wa họn uwu owa, ọ ke gọlọ ladian vbene ikolo biẹ yẹn. Ọ na wẹ iye, baba o, dọmwa ne ọ wẹ irẹn die owa, irẹn do rọnmwẹ ọdọ. Ẹ i re ọse mwẹ na zẹ ye unu, ọ na wẹ I mu ẹtin yan ne ọ tuẹn ne ọ rre ẹvbo ebo, ẹ i re nọ. Ọ wẹ irẹn die owa ne ọ do rọnmwẹ ọdọ, ẹ i ya na wẹ ẹn ovbi mwẹ. Unu mwẹ na kpẹ vba, ọse mwẹ na na rhie uwa ya, ọ na tie ọtiọnrẹn na ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ kevbe da so, e sister e, e sister e, e sister e. A wu die owa, ọ na wẹ ẹn. Ọ wẹ ne ọ rre ghẹ rhunmwuda wẹ ẹvbo na ghi ma, wẹ emwa danvuẹn ẹvbo na gbe wa rre iran kpo khian vbe owa. Ọse mwẹ gu tele na, ẹ ba mwẹ fe ne ọ te ke ẹvbo ebo rre, ne ọ te la obọ mwẹ khian ya rre, ẹ i re nọ, ivbi ẹvbo mwẹ, ẹ i re nọ. Ọ na zẹ na do tae wẹ, kọmwa kọmwa na mu ẹtin yan emwa na agbọn, rhunmwuda wẹ a mu ẹtin yan emwa na agbọn, da wa dee, da dee, da dee. Eo! Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ẹ gie obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ ne baba. Ẹ gie obọ gbe mwẹ. Ọmọ ne obọ ma gbe o, ẹ ọ khian ukpọmwa vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Etẹn mwẹ ni ikpia, wa gie a ye obọ ru. Ena mwẹ ni ikhuo, wa gie a ye obọ ru o, wa gie a ye obọ ru. Ne a ghẹ mu ẹtin yan na te vbe agbọn. Etẹn mwẹ ni ikpia, wa gia ye obọ ru. Etẹn mwẹ ni ikhuo, wa gia ye obọ ru o, wa gia ye obọ ru. A gha mu ẹtin yan mwa na agbọn o, a gha mu ẹtin yan mwa na agbọn o, eta te vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ẹ gie obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ ne baba. Ẹ gie obọ gbe mwẹ. Ọmọ ne obọ ma gbe o, ẹ ọ khian ukpọ mwa vbe agbọn. Osa mwẹ ne erha mwẹ ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Osa mwẹ mudia mẹ, ọ bu yi mwẹ mudia mẹ o, ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ mudia mẹ, ọ bu yi mwẹ mudia mẹ. Ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ. Osa mwẹ mudia mẹ. Ne u ghẹ gie obọ gbe mwẹ o. Ọ bu yi mwẹ mudia mẹ. Ne u ghẹ gie obọ gbe